Witam Państwa. Dzisiaj ostatni moment, aby zgłosić się do konkursu Kaszubski Idol. Znajdujemy się w Rumi, w siedzibie Radia Kaszebę. Jestem gotowy. Okay. Kaszebski Idol. Całe życie byłem sam i nie chcę żadnych zmian. Wszyscy są wolni jak wiatr. Nie, Boże mój, pozwól jej zrozumieć, że ja już dłużej tak nie umiem. Piosenka myślę, że mogłaby wyjść lepiej. Nazywam się Agnieszka Łukasik i mam nadzieję, że to właśnie dzisiaj w Rumi znajdę Kaszubskiego Idola 2010 roku. Should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know. Welewetka u starości, welewetka też szukała, welewetka listy peści. Tak? Tak jest. No, tak sobie. Bardzo miła komisja, pozwoliła mi się wygadać, zatem było sympatycznie. Ani Zuzia, ani Ruzia, ani Litka. Ani Zosia, ani Gosia, ani Kitka. Ani Mania, ani Hania, ani Tania. Ani Frania, ani siostra Frani Ania. Dlaczego to właśnie pani powinna zostać kaszubskim idolem? Z tym będzie problem, bo po kaszubsku ja ani B, ani M, ani kukuryku, tylko potrafię mówić jo. Nazywam się Ewelina Pobocka. Będę dzisiaj oceniać uczestników kandydujących na Kaszubskiego Idola 2010. Dzisiaj przygotowałam w zasadzie to nic. A czułem ty na fale, jak serce skucie mnie i płynie w Cezji dale. Ziemię tam bądzę zle. Nazywam się Lilia Wilczyńska i będę oceniała uczestników biorących udział w castingu do Kaszubskiego Idola w Rumi. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. Świat zapala dzień, wierny ogień wznieca uczuć żar. O, lepsza ziemia rodzi się z popiołu. No, fajne, tylko to mi przychodzi na myśl. Poszukiwania Kaszubskiego Idola 2010 uważam za zamknięte. Kaszubski Idol.